Good morning, good evening, good afternoon, my country people. How una dey? We don carry another gist come una domot again. As e dey hot, sharply, sharply. Like this now, na the gist na im dey burst my brain, and na im dey make my body dey totori me, dey sweet me. 'Cause like this, the Oloris and the Mamalawos, they don already now, na now wey they suppose get the picture. The picture of the question wey they dey try ask all this while, na now they suppose get the picture now, crystal clear. Na now wey everything go clear for their eyes. Na now wey they go know say, forget o, that position, na this woman na im get am. This thing wey we dey do na just, you know, serene movement. Based on wetin we dey hear, this movement wey they dey do now na serene movement. They suppose know am na. They suppose know all this while say this man, this man Kabiyesi, this king, this number one monarch of Yoruba people, Yoruba land. Make dem just know say, make dem just know say this position na this woman na im get am. Yes, they cannot do more than anything they are doing now. Even all the charm wey dem carry, all the charm and everything wey dem carry, e no dey work. E still no dey work for them. Make dem just give up at this point. Yes. Make dem just give up at this point. But we go still tell una the gist as e dey happen. We go give una the lowdown of wetin dey happen, in details o. I no wan dey, you know, hang. I no fit dey hang una. I go tell una the gist in details. Na why una suppose sit down, cool down your body, calm down, make I dey give una the gist as e dey hot, sharply, sharply. Okay, information reaching us now be say Kabiyesi don come out go give invitation, birthday invitation card, specially, romantically, and joyfully to Queen Naomi. Yes, he sent it to Akure Mansion. He sent one of his guards. Yes, he sent one of his guards to go to Akure Mansion to give this card specially to Queen Naomi. And the card different from every other card wey he give to other people o, to show how much this man take love this Queen Naomi o. The card wey he give Queen Naomi personally dey special and different. Like, when I mean different, I mean specially different from the cards wey they share give other people, the governors and the rest of them, every other persons. To show how much this man still love Queen Naomi. And to the greater surprise of other Oloris and Mamalawos, they no know say they dey invite Queen Naomi. They no know. They did not, it did not even occur to them that Kabiyesi will be inviting Queen Naomi to the birthday party. They did not even know that Kabiyesi will be inviting, you know, Queen Naomi and Tade. 'Cause their mind and everything did not even, their mind just dey where they go, you know, impress Kabiyesi. Their own mind dey, ah, if you see the way Olori Billionaire dey run hot, helter skelter, kiti kiti kata kata, dey make sure say the cake wey she go present for that day, say e go dey special pass every other Oloris. Same thing with Olori Blue Blue. That one dey run helter skelter. You know, dey find better decorator wey go decorate Kabiyesi hall wey im go use. Other, na wetin dey drag for the palace now o. Who go get, who go bring the person to bring the decorator wey go decorate the, you know, the hall. 'Cause they wan collect all the, you know, glory and everything to themselves, one person to herself. But they told them, na only one hall wey we dey use, and one hall cannot just have, like, six different decorations. It's not possible o. Ah, kò possible o. Na wetin the one of the, you know, event planner tell them, say e no go possible. Say make dem just calm down. Make one person come out, you know, bring out the idea for decoration. Then they let the person, let her take up from there. That's the palace decorator, event decorator. Na im dey talk this thing. So they were like, no, that they want to decorate everything. They want to bring out the cake. They want to do all this. They want to do that. The woman tell them say, even the woman sef tire to explain. Oga, you dey explain, explain finish, the spit wey dey for your throat, the saliva wey dey for your mouth, e go dry finish patapata. 'Cause these people, they don already make up their mind say they wan do something make dem impress Kabiyesi, make dem show Kabiyesi say na dem suppose, na one of them na im love am pass, which is impossible, which is very, very impossible. How six people wan take decorate one hall with different decoration styles. Still give bring her cake with different decoration cakes. Ah ah na, make una fear God o. Make una try dey fear God for this world o. Okay, we dey look of things, eh. Hey, that one na wetin dey occupy their mind. Na wetin dey occupy their space for now. Wey make dem no realize say Kabiyesi dey invite Queen Naomi to the party. And I want make that day, make surprise na im go full their faces. Make all of them dey surprised say Kabiyesi dey bring in Queen Naomi to the palace for his birthday party, and im dey bring Prince Ade. Omo, like this, make I see whether this birthday party, Olori Calabash Carrier wey dey for UK, wey no wan come back, wey hang for UK, she no wan touch down Nigeria, whether she no go touch down Nigeria with that pikin wey she talk say wey no dey enter plane based on say e never reach age. I no know when plane start to dey do age for entering plane o. Make we see whether she no go enter Nigeria. Make we see that pikin, whether I just, my own plan be say make Kabiyesi hold them now. Make im use this birthday party make sure say all the, you know, Olori TikToker and Olori Calabash Carrier bring their children to the party. Make im use this opportunity take hold them, carry them go Ifa shrine, make dem go do paternity test. Make dem make sure say this pikin dem wey dem dey flaunt around, this pikin wey dem dey flaunt around, even Olori Calabash Carrier don dey talk say her pikin na the crown prince of Ile-Ife. Even Kabiyesi don tell am say this pikin no go be the crown prince of Ile-Ife people. Yes. Even if you born the pikin today, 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 say make I make am crown prince of Ile-Ife people, I no go fit make am based on say im get senior before am. And im get two sef. If you dey check am, if that pikin wey Toby Phillips, wey be Olori TikToker, dey flaunt around, dey talk say na her pikin, whether na, if really, really na Kabiyesi pikin, then wey make am two seniors before Ademakinwa. So you cannot just make Ademakinwa prince based on say you are from a royal family. So you are from a royal family, so make we come run comot for here, make we come make your pikin crown prince all of a sudden, automatically, just like that. Pikin wey be say people sef, other pikins dem first am come out. Na me tell you say make you born your pikin late. Omo, like this now, I just wan make dem dey surprised as they see Queen Naomi for that party. Queen Naomi did not want to come to, you know, accept the invitation based on say she still dey get anger issues concerning wetin Kabiyesi dey do am. Yes, she still dey vex, but at this point she was like she cannot, you know, deny her son from going to the palace and still deny him from coming for the father's birthday party. Na why im don prepare her mind say no wahala, say Tade, yes, Tade go go for the papa birthday party. Say im go make sure say im go bring am come the papa birthday party. Say make im celebrate with the papa. Omo, na so we take hear this gist today. As alleged, we say make we come tell una wetin dey sup for palace as una dey hear am.